Azul, azul. Ass-agi ad nexdem anda Ḥerruza, anda d-tbin temdint n Tizi Uzzu akka tettwalim. Wid d-ikecmen yid-neɣ. Nerju ciṭuḥ ad d-tkecmem, ad nehder. Aṭra. Azul. Azul. Ass-agi nxeyyer-d ad nruḥ ar Ḥerruza i d-iwet ciṭuḥ ubeḥri. Nekkni s yemɣaren ḥemmlen ddunit d afares. Ar tama-yakini d taddart n Rǧawna. Dakini akken teẓram, sbiṭar n Balwa, ad icfu Rebbi imuḍan merra i d-ikecmen ar dakini. Voilà. Donc, nekkini ad lḥuɣ ciṭuḥ, acḥal ayagi necda ad d-nali ar dakini. Ad aliɣ ciṭuḥ ar dihina, ma tebɣam ad teddum yid-i, lɛeslama-nwen. Voilà. Ad nwet ad nɛeddi. Akkagi. Ad iɛin Rebbi a jeune homme. Yerḥem waldik. Ala Ḥerruza. Ddut-d yid-neɣ, ad nelḥu. Ad nelḥu. Ar dakessar d tamdint n Tizi Uzzu. Ata daki yuli-d ẓid lmum. Amek i s-qqaren akkenni, yeɛni? Ha? Ata ẓid lmum dihin. Voilà, atan xeddmen-d abrid syin-a. Lɛali. Ça va se développer la région akkenni, imahat. Ar zdat. Xeddmen abrid dihin-a nniḍen. Bien sûr, neɣ balak diɣen d lebni. Lmuhim, c'est une zone d lɛali-s. Nḥemmel ad nruḥ ar dakini. Ad nruḥ ad nelḥu ar daxel. Ncallah kan, ata umkan yiwen ma yebɣa ad yeqqim dakini. Ha. Ma yebɣa yiwen ad yeqqim dakini. Ha. Aywa. Karama. Dommage kan yeɣleq le restaurant-nni yellan dakini. C'est dommage, vraiment dommage, hein. Yeɣleq, yernu ssewwayen mliḥ. Yeɣleq. Et parce que ttencouragen imdanen, wama ad ttruḥun ad setten dihina, ad sen-xedmen lmakla lɛali. Il fallait l'encourager, c'est un bon restaurant. La nature, la tranquillité. Eh ben voilà. Tura aql-aɣ dakini, tura nebdu tikli lḥaqiqa. Ad nekcem ar daxel akkit la zone akini. Ma tebɣam ad tt-id-twalim, ad tt-tissinem. Ḥerruza ar wanda tewweḍ, ça va, xedmen iberdan. Fersen akkit i leryuf. C'est une bonne chose. Ça s'améliore, على كل حال. Ḥerruza. Ḥerruza tezga-d sennig temdint n Tizi Uzzu. Gar taddart n Rǧawna akked temdint, akked la haute ville. Temdint n Tizi Uzzu. C'est comme qqaren Ḥruza. C'est le poumon n la région merra. Hata ufiɣ-d amek ara qqimeɣ. Ad seggmeɣ akk les affaires-inu. Aywa. Amek kan yid-neɣ tura. Ad ssaliɣ le trépied. Mon trépied. Si zemreɣ ad xedmeɣ. Si zemreɣ ad filmiɣ. Donc voilà, c'est le trépied placé. Tettḥerrik la caméra, bien sûr, à cause de ça. Voilà. Normalement, yekcem. Voilà. Normalement, yekcem akkagi. Hata. غلطة. أيوة. Surfet-iyi kan, qeɛdeɣ akked matériel-agi ad nehder. Voilà. Hop, hop. Ṣebret. Nɛawed neffeɣ-d ass-agi ɣer Ḥruza. Akka tettwalim, Ḥruza d yiwen umkan i d-izgan sennig temdint n Tizi Wezzu, seddaw taddart n Rjawna, sennig temdint n Tizi Wezzu, d tagi Ḥruza. C'est un poumon, la ville, lḥaqiqa, il faut le préserver. Bdan, il y a un investissement dagi bac ad xedmen aṭas n leḥwayeǧ. Akka pour, bac ad ttruḥun ad ttreyyiḥen yimdanen dagi. Mazal, il n'avance pas. Apparemment, s leɛqel kan i ileḥḥu, surtout mi ara d-taweḍ ccetwa, il y a pas grand-chose, hein, il y a pas de visiteurs. Même dagini, yella, amek i s-qqaren, yiwen restaurant dagini, bien, wala xeddmen lxedma lɛali, et c'est pas cher, malheureusement yeɣleq. Ttwaliɣ c'est des médecins i d-ittruḥun feṭṭren ɣur-sen dagini. Mais c'est pas tous les médecins. Xas qwan les médecins dagini, mais ur ttṣubbun ara akkit ad feḍren, ad swen lqahwa, ad uqmen. Il fallait encourager ça, il fallait encourager, hein. Il fallait de temps à autre ad ṣubben tarbaɛt, walaɣ-ten akken si rbuɛ ad ṣubben, ad swen lqahwa ad uɣalen. Ça encourage win ixeddmen l'activité-nni. Malheureusement, apparemment, ur teffiɣ ara fell-asen, axaṭer drus i d-ittṣubbun. Donc, voilà, tura nusa-d nekkni ass-agi, nwiɣ ad feḍreɣ dagini. Wala ad ruḥeɣ, nwiɣ ad feḍreɣ dagini yid-sen. Taggara, ur yektib ara. Tura Ḥruza. J'espère que la connexion ad tili bonne. Axaṭer ticki ad truḥ la connexion, mbeɛd kunwi ad tettruḥum diɣenni. Voilà. Ata Ḥruza. Aya nlḥut. Aya nlḥut. Ticki ad truḥ complètement la connexion. Ima ad naf tiṛula. Ḍemɛeɣ ad d-afeɣ tireɣla, honnêtement. Neɣ semɛet ad d-afeɣ kra n treɣla dagini. Ur ẓriɣ ara. Une information kan ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt la JSK. Yeffeɣ-d lexbar belli ad d-yili match amical gar la JSK akked terbaɛt n Paradou. Ass n lexmis ɣef lewhi n 3 n tmeddit. Dima deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Akken teẓram, la JSK, à cause du match, à cause surtout les internationaux i tesɛa, setta ar l'équipe nationale militaire, yiwen, Axrib, Leḥlu Axrib, netta yettekki-d di terbaɛt les U20. Ma d Madani, Madani netta yettekki di terbaɛt n, amek qqaren, l'équipe nationale A. Voilà. Ha-tt-a ihi, ha-tt-a Ḥerruza. Tebɣam ad twalim ar wanda tessaweḍ Ḥerruza. Ass-agi nniɣ-as ad nali ar dakini. Ad nawi quelques images, ad twalim en direct ar wanda tessaweḍ lḥala. Heureusement, apparemment, dagi i ttwaliɣ ulac ayen tiqerɛunin n lbira d ccrab, ur d-ssawḍen ara ar dakini. C'est une bonne chose. Voilà. Ddut-d yid-neɣ. Attan tekker-d ɛni taɛwint dakini, ha? Ha. Ay taɛwint, neɣ d acu-tt? Taɛwint? Taɛwint ɛni? Taɛwint neɣ les eaux usées? Waqila d taɛwint. D lɛali. Waqila la connexion diri-tt. Ay, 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 ay. Ayen akka. Xedment ɣef tkeryas. J'espère ɣef tkeryas i txeddem. Bnadem bḥal ad yelḥu f uḍar. Donc, ma truḥem s tkeryas, c'est pas la peine de passer ar dakini, hein. Voilà, yeɣleq. Ha, ɣelqent yeɛni dihin s wakal. Xaṭi. Voilà, waqila ruḥem akk. Kul mazal nleḥḥu. Donc, tella la connexion, on est là. Bɣiɣ ad lḥuɣ dans la nature. Nniɣ-as ad nali. Allez. Allez, allez. Wagi mi qqaren aseɣwen. Ha, atan useɣwen. Atan wejgu useɣwen. Atan wejgu i d-itteffɣen deg useɣwen. Am umagraman.